Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan seme. Lasi neli aphrangsi ne arta si lakha dampo. Neli langdamlo pulotangte 1996 pen non anke ningkan 29. Non February nanglelo abangte ningkan 30 sitame kelelo. Sitame ne la-an angbong ke ne kai along, mate ne la-an do-etlo, la-an arta do-etlo, la-an angbong neli kengsang aso atumsi Karbi Anglong along alangtum ajakong nangkechehangdun. Nangke iti ili Karbi atum ajakong nangkethidun bor-i tangho, armu cheyeng pado seset tangho puke theklongle pinlang. La non tenang neke. Chuning pining angbongsi ketheklong chenglo. Je kengsang atum la-an ajakong chelonglo je. Non abangke alangtum armu cheyeng sitame do seset seset an anlo jo. Alangtum konat pen tong ajakong kelonglone, konat a-constitution pen tong kepilone labangke chinedetlo. Nanglitumsi chinipo. Neli kachinidam ateng pulotangte alangtum ke dak ke Sixth Schedule area along ke ajakong ave. Itum kachinidam ateng pulotangte. Setame alangtum konat tong kelongdamlone, konatlone chinedetlo. Setame pini arni ke alangtum Karbi Anglong alongsi alangtum ajakong nangchehangdun seset anlo je longle nangpo tangho. Alangtum sitame longle nangvekpo, alo kadokave sitame nanglappo pusi alangtum pen hangponlo. Lasi kecheng ako ke alangtum kehang atum ongparpe. Sitame non abangke pejo pejo pen abangke nang-ongbomlo. Alangtum student association atum sitame do, alangtum sitame non abangke thurphrup si Karbi Anglong alongle abangke nangpo, netum ta adak hako pen kedo tangdetlo pu. Alongle alo kadokave ta netum nanglappo pusi alanglitum non ke ahiring tangrak pen chesongponthu. Lasi neke manghu haklo. Athe neli non ningkan 30 kelelo. Sitame ne la-an angbong ke ne theklongle pinlang je kengsang atumsi la-an ajakong nangchepherang long tangho. La-an ajakong nangkechelong tangho pu ke ne theklongle pinlang. Lapen nephan nepo atum sitame nangthanver. Tang ahut ke, je ASDC atum charibom ahut ke, kengsang aso atum thu ke ase asakali arki angden sitame nangchepadodun haihe pusi pu. Arleng aphan pulotangte pherepiklo pusi pu. Halaso ahut ke arleng aphan pute man pirilo lapen pherepiklo pusi pu. Pi apotlo pulotangte halaso ahut ke karleng arleng atum ning isi dolap pusi pu. Unity dopik pusi pu kecheng malom ke. Labangso pen ajok kengsang atum sitame nangpherepik pusi pu. Setame pini arni ke laso akaphere ke avetanglo. Na kaphere kave, pherere nangji pu aphan ke kali, setame kaphere pen ta, mane aron pen ta apar si arkan thujalo non abangke. Je ilitum Sixth Schedule apirthe lake, ladak sitame alangtum ke non ke ajakong nangkecho-en unji, ajakong nangkechepalongji aphansi alangtum abidi ribomlo. Manghudetlo neke. Kopi apotlo pulotangte non ke alangtum chini je arleng atum aphai abangke ing-arbomlo, nangjumbomlo. Alangtumsi non ke aphai nang-ongbomlo. Apotsi non ke ajat along politically punon, lapen ajat along punon jakong horang ahin punon alangtumsi non ke nang-ongtanglo. Labangso chechinilo pen apotsi alangtum non ke kaningje aling ta ningje haidetlo, kachesong aling ta chesong haidetlo, ajat sitame haidetlo. Lapen ke non ke election along punon, ajat along punon, alangtum adim aklong sitame nanglongdunbomlo. Pi apotlo pulotangte alangtum aphai nang-ongbomlo. Lahelo don atum, manghudetlo neke. Aphrang ahut ke ilitum pudamlo pulotangte choro dam-e, je song atum ta do-o. Song atum ta do-o pen ajoksi ke penang an atum outsider atum abangke dak nangchepathekdun jam haihe. Sitame non abangke avedetlo, non abangke rong pine laplo, nangsun laplo. Labangso pen ajok alangtum non ke kaphere pu ajat ke machitso ingphri mathek ta avedetlo. Amatsi non abangke alangtum chechini, alangtum ke abahera angtan pen kevang atum pu. Setame non abangke alangtum dak Karbi Anglong politics along setame nangchiphudun jamlo. Lahelo don atum. Lasi non ke alangtum kadokave chini pame, arleng atum along jakong avebomlo pu abangke. Lapen arleng atum ning isi ave pu ke alangtum chini pame. La apotsi alangtum ke non ke ajat setame phereredetlo, alangtum along abe kedun atum ta do-o arleng atum setame. Lalo? Lasi ilitum non ejong thekponlongji, akehai Angtong Ingti Kathar alangli ke share setame do isi. Komatlo ma te Mukut Mahanta alangli ke post alam si alangli puponlo. Haladak itum kadokave setame chiniji, alangli ke itum Karbi Anglong Autonomous Council along MAC lo. Lasi alangli ketok ke lapuson henlo je, penang Karbi Anglong ariso ejang atum arong along adon adon damsi, adon adon humri damsi, license kehang dam, kagos lo kadokave kehang dam pen ajok kathirik kaphere rong paphrung dutlo pusi pu. Rong along monsam pavedetlo pusi pu, paphrung dutlo pusi pu. Lake komat aphansi kipu dam ma lake ilitum kadokave setame chinilo. Tar mane, ladak Karbi Anglong along kepadosojo kapahuri sai ke lake itum Karbi Anglong ariso ejang atumsi kapahuri sai pusi alangli pen kipu damji alamthe abang ke lalo. Tar mane, itum dak illegally immigrants, Komat mat atumsi angtan pen kevang ma, komat atumsi license kedo ma, kave ma, lahai abang ke check longlelo. Lahai ke check lo pulote lake itum pado sojopo pusi alangli pen pudam. Lasi lahai jongsi ilitum dak local indigenous atum jongsi check chep lo tangte komatsi nangke-check lang. Non ke alangli pen pulo, lahai ke check thap pen ajoksi pado sojolo, Karbi Anglong monsam avedetlo pusi alangli pudamji pu. Lahenlo, tar mane dak abang ke ilitum chini melo je, Kengsang atum ke non ke ajakong nangchepherang bomlo. Arleng atum non ke itum dak local atum ma sitame alangtum aphan license, trading license lapen kaprek kaprek alo-an sitame kecheckji ajakong avelo. Lasi ilitum langdamlo pulote Arleng atum ke hako pen ta duk dopik hangyang. Lapen non an sitame labangso kesung ke chechak nangbomlo. Lasi itum methang adim chedo si, methang adim along masi itum Kengsang arideng ke keremdun nang asonsi mandetlo. Athe itum langdamlo pulote, haladak longle alam ke, PGR, VGR alongle along sitame, hadak sitame itum pachun thekthedetlo. Chesong ta chesong naklo, ivi iphik chepabu naklo, ireng chepaso naklo, sitame hadak chunchedetlo. Alam chak kelonglo tema, sa asai abang ke chunchedetlo. Pi apotlo pulote, kaphere dokok. Kaphere dokok. Athe apotlo pulote aphai ke bang nang-ong-olo. Nang-ong-olo pusi non ke kopilo, election along sitame alangtum pen jongsi chepamemelo pulote keremlo. Lalo isi abang ke population aphu abang ke, aphu alakha ke bang nang-ong munak. Lalo isi pen abang ke. Lapen isi pen abang ke je, latum itum Arleng atum ke a-nature lo je Kengsang aphan pulote pherepik. Pherepik itum ke chi-i chiphi inglapji lapu-an jo. Arleng hian aphan pulo tangte nangli ethe bak kaningje kechokche si nanglo. Ahem along kelelo. Ahem apai ketur damlo. Labangso amonit ke akereng ta kedolong pone kedolongle pone la-an jo. Kengsang aso atum pulo tangte latum ke nangton ta nangtonlong. Kedamtang arni sitame itum thekponlonglo. Itum Karbi Anglong arat aphansi la kington phruilo. Nephan det kali, nangphan det kali, Arleng kethe atum aphan det kali, kadokave arat aphansi la kington phruilo. Hala sitame ingsambrilo. Lapen ako puthot nangklangthulo, inut abangphu. Hala sitame ington phruilo. Laso aningkan angbong ajoksi Kengsang aso atum banghini online social media along nangton-etlo. Sitame halangtum aphan pini arni ilitum thangta vi thekthe. Pi apotlo pulote lake Kengsang pen apot. Sitame pini arni komane a-Karbi jongsi itum Karbi hian angbong kangton dokok, ma kipu kopine kipu dokok pulo tangte hala aphan ke penap ke jail alongsi theklongpo. Lapen diya kapachohang si ilitum theklongpo. Areng ahu keso si ilitum theklongpo. Jo lapuson pen ilitum Arleng atum ke di a-nature ke itum avi alongsi dokoklo lake. Lalo, lasi ilitum Karbi Anglong Hemprek kelongji abang ke sungpik helang. Lapen ke neli ke ning kethe sitame avedet ason nangnaklo. Athe pi apot ma pulote itum environment lapen a-situation langlaplo pulote ilitum chiniji. Lalo, lasi penang an atum neli aparnisi a-video lamarjan ke upload along sitame nangpudun do. Nangli ke BJP along tangka cho-en talo lasi heloi taprelo pu. Neli ke paklardak kaike sitame thanlo je, neli ke political amonit kali. Neli ke majok a-party non chokchedet pulo tangte chokche along ke jongdun nangpo. Nelitum ason son political amonit kali, nelitum ke neutral si dolo. Nelitum ason son jongsi jongdunde pulo tangte kopusi alangtum chepakeng theklang. Nelitum ason son ke nelitum ke laso party, laso party kadokave party aphan ta nelitum ke jongdun un. Lapen labangso kejong pen ajok nanglitum ington-i ingthi-i nangne. Lake labangso kejong pen ajok ahoklo chepakeng si nangpo, halabangsi kenangji. Neli sitame khei a-sentiment do, khei aphan chinghon duk. Apotsi neli sitame kaike khei kesung along sitame lamarjan abang ke semardun. Lapen ke ke-un an along ke neli sitame kachetongdun si ke-ong. Apotsi neliphan si tangka chodet pu ke neli ke political along ke neli kengpak ke asapso puta chibidundelang. Lahenlo neli nanglitum la neliphan akoi nangpi atum aphan sitame kethanpon kangtung abang ke. Lalo kevangjilang arni pu thekthe, sitame non amat ke neli political along ke neli kengpak ke chibidundelang. Lahenlo don atum. Lalo lasi kevangjilang arni le itum chethanpon thubomlonang, ansose itum khei akesung ke itum akenangsotlo, itum lahin lahin kachethan seroi, awareness, bidi sore kachipi, la kadokave sitame itum akenangsot pusi. Pini abang ke neli lam la-an si ington-ikkokpo, neli okpran sitame meme, non malom, langjoi sitame keso so kali, si la-an pensi pejut kokpo, kardom.